veselje in smeh, ko gledaš na svet. Okrog in okrog popeljem te spet. Pesem vesela polepša vsak dan, jaz pa vrtim se v jutrišnji dan. Pozdravljeni na letošnjem Vrtiljaku z naslovom Na kmetiji je lepo. Prireditev smo za vas pripravili dijaki predšolske vzgoje Gimnazije Celje Center skupaj z otroki Vrtca Tončke Čečeve. Skozi Vrtiljak vas bom popeljala s svojimi lastnimi ugankami in ugankami Anje Štefan. Pazljivo jim prisluhnimo, da bomo znali odgovoriti na nje. Pazi na kokoši, pazi na piščance in tako prepeva, da doniče sklance. Na dvorišču uti ležim ves zaspan, ti pa se sončiš na strehi ves dan. Eden ob drugem sva strašno težko, saj kreg brž napoči, ko vzrete oko. Čakaj me
Ti gledaš sirček, jaz pa tebe. Kdo prvi poje koga? Ti sirček ali jaz tebe? Ti pojedla sirček bi, moj želoček, pa le tebe si želi. Je zaspanka, prava mačja Parižanka. Je zaspanka, prava mačja Parižanka. Spala bi, če bi se dalo, do večerje in še malo. Je zaspanka, prava mačja Parižanka. Svoji mali mačji hiši nič ne vidi, nič ne sliši. Je zaspanka, prava mačja Parižanka. Dokler telefonski zvonci je ne vržejo po konci. Tam Petelin zjutraj vstane in zbudi še vse ostale. Ovca, koza in kokoš, za vse skrbi naš dragi mož.
Grivo otrese, z repom pomaha, kdor zna na sedlo, naj ga zajaha. Bela brada, dva roga, na kmetiji je doma. Mnogo manj kot krava zrase, pa čeprav ves dan se pase. Brez dopusta vedno dela, da kmetija je vesela. Krava sita, konj skrtačen in nihče od nas ni lačen. Nam daje dom za pridje
stopili bomo skupaj in rešili naš planet. Naj prijatelj ne obupaj, treba zdaj je res začeti. Kdo se brani na vse viže, kadar kmetij volno striže? Debel je, umazan in skoraj brez dlak, njegovemu domu se pravi svinjak. Soparen dan, v mesto pa je šel gospod Žafran. Žgalo je vse po koži in dlaki, pujs pa je sedel v mlaki. Gledal je vodo in čefotal, a kaj, če plavati ni znal. Naenkrat pa s parkljici zacepeta in se zažene, 1, 2. Beseda hitro se razširi in iz sosedove kmetije dolga se kolona vije. Sprašujejo se prav vsi, kaj zdaj tukaj se godi. Vidijo in so začudeni, da pujs v mlaki se hladi. Pa se vrne gospod Žafran, sezuje škornje nogavice, sleče srajco in jo odloži in se zažene. 1, 2, 3.
Ptica je, a vendar bolj slabo leti. Jajca nam poklanja, piščeta vali. Majhna sem mila, piške si pasla, piške smo čivkale. Jaz pa sem rasla, mamica tvoja, piške podala. Piške smo čivkale, jaz pa jokala. Vrtiljak je na goro šel, ki, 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 ki. Vrtiljak je na goro šel, ki, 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 ki. Odkokorakalo je pišče čez dvorišče, odkokorakalo na malo svetlo zišče, odkokorakalo na glasbeno postavlja se od nas mi smo ga čuvali ves čas. Odkokorakalo na glasbeno postavlja se od nas mi smo ga čuvali ves čas. Odkokorakala je putka čez dvorišče, odkokorakala na pišče taborišče, odkokorakala na glasbeno postavlja se od nas mi smo jo čuvali ves čas. Odkokorakala na glasbeno postavlja se od nas mi smo jo čuvali ves čas. Odkokorakal je petelin čez dvorišče, odkokorakala ljučilico povišče, kikirikal je na glasbeno postavlja se od nas mi smo jo čuvali ves čas. Kikirikal je na glasbeno postavlja se od nas mi smo ga čuvali ves čas. Kako na koncu spet se vse lepo obrojte, kako veči se piše novi putni pojte. Je petelinček in veselko je opramočno mobil in skupaj z njima pesnico zapel. Je petelinček in veselko je opramočno mobil in skupaj z njima pesnico zapel. Veliko nog, čeprav je mala, kmalu metulj bo lep postala. A very hungry caterpillar. Once upon a time, there was a caterpillar, a very small and very hungry caterpillar. So he went to look for food. He found a big carrot and ate it. It was so delicious. And the very small caterpillar
grew bigger and stronger. But the caterpillar was still very hungry. He spotted an apple, big and juicy apple. He ate it, and oh, how good it was. So the small caterpillar grew bigger and stronger. But the caterpillar's belly was still empty. He then saw two very pretty flowers. But instead of looking at them, he ate them. And the caterpillar grew bigger and stronger. But the flowers weren't enough. The caterpillar was still so hungry. He walked around and, wow, he found not one, not two, but 3 purple plums. He ate one after the other and again grew bigger and stronger. But all the food he ate wasn't enough. He was still hungry. Right after he ate the plums, he saw 2 leaves on the tree. He rushed to them, and soon they were gone. And the caterpillar again grew bigger and stronger. Now the caterpillar's belly was full, and the very small caterpillar wasn't so small anymore. He was now big and fat and very sleepy caterpillar. He built a small house called a cocoon around himself and stayed in there for more than 2 weeks. When the time has passed, he made a hole in the cocoon and climbed his way out. But it wasn't a caterpillar that got out. It was a beautiful butterfly. Črtasta srajčka in drobcena krila, v lonček z voska bo med natočila.
Pokrita je s perjem in rada leti, z veseljem v reki si ribe lovi. Na kmetiji je živela raca, ki je izvalila veliko račkov. Vsi so bili lepi, razen enega. Grdi raček so mu pravili. Seveda se je mati raca odločila, da ga bo obdržala in hranila kot druge. A kmalu so ga bratci zapustili. Grdi raček pa je odšel svojo pot. Pa je zaslišal pok. Prišli so lovci in raček se je streljanja zelo ustrašil. Nenadoma pa je prišla zima. Račka je zeblo. Na srečo ga je neka starka zagledala v snegu in ga pobrala. Vzela ga je k sebi. Pri njej je ostal do pomladi. Raček pa ni imel sreče. Iz hiše ga je spodil maček. Kasneje pa ga je lovil še pes. Ves žalosten se je zatekel k ribniku, ki ga je že tako zelo pogrešal. Med plavanjem pa je opazil, da mu prihajajo naproti čudoviti beli labodi. Sklonil je glavo in si mislil, da ga bodo spet spodili. Ves presenečen je zagledal svojo podobo v vodi. Postal je čudovit bel labod. Tačice hitre in dolga ušesa. Kdo je pokukal izza drevesa? Zdravo, publika! Kako smo? A ste redi za en rock'n'roll? Mi smo zajci, veseli in poskočni zajci. Mi smo zajci, nagajivi in iskrivi. Si korenčka zaželimo in v luknjico hitimo. Mi smo zajci. Poglejte zajci, kako se oni veselijo. Poglejte zajci, kako trebuščke napolnijo. Kako so z repkom pobegljali, na ves glas se hihitali. To so zajci. Mi smo zajci, veseli in poskočni zajci. Mi smo zajci, nagajivi in iskrivi. Ki korenčka si želimo in v luknjico hitimo. Mi smo zajci, ki
orečka si želimo in v luknjicah hitimo, mi smo zajci. Hitro minil je skupni naš čas, v trenutku nastopil bo konec za nas. A preden razidemo zdaj se vsi, prisluhnimo še točki profesorski.
Upam, da ste uživali v današnjem večeru, v katerem smo se skupaj zavrteli na našem vrtiljaku. Hvala vam za obisk in želimo vam prijeten preostanek dneva.